Jesus, it's so wonderful, the love of Jesus. It's so wonderful, the love of Jesus. It's so wonderful, oh wonderful love. The love of Jesus is so wonderful, the love of Jesus is so wonderful, the love of Jesus is so wonderful, oh so wonderful. So I can't get over it, so low I can't get under it, so I can't get around it. Oh, wonderful love. Amen. Ia ua le alofa o Iesu e, aua te pese foi le faapea la e ke vaai agai i le alofa o Iesu, ae pese o la e totonu ia oe le alofa o Iesu. Amene. E, o i ina e te iloa ai le ofoofogia ona o le feliuaiga e le Atua o lou soifua, ia ma lou foi olaga. Faafetai i le Atua, faatalofa atu. I lenei foi taeao fou, faafetai i le avanoa ua aumai ai tatou e le Atua. Faafetai i le ola. E tele lava mau auala i le lalolagi, ae e alu lou mafaufau foi lele i le tatalo a le faisalamo faapea, Ieova e faailoa mai ia te au ou ala. Ou te fia savali i le mea moni mai ia te oe. Tele o tofu lava tagata ma ana auala. Amene. A te iloa o le tele o auala e tele oo ai i le ola e faavavau, e tele e sese lona taunuuga. Ae pau lava lea o le auala e te oo ai i le ola e faavavau o ala o le Atua. Sa matou o anapo i le aso fanau o Letia, e le i valaaulia uma ai le tatou aiga, sa aumai ai le tusi e valaaulia ai matou, maua ma le fanau. Ia, e manaia lava, 95 tausaga o si loomatua, ia e tumu lava foi. Ia, ae ua fai lava matou ma sui foi o le tatou aiga e mafuta atu ma faatasi ai foi. Ae sue ai lau tusi faamolemole i le Salamo 119. Matou mai loa lea anapo, ia ua taumoe nei lava ua ta le 4. Ia ua sa e le faigofie lea mea o le auaunaga i le Atua, aua e pule le Atua iā oe. E le faapaole foi, ne i te i ua ta sau ma se mea e le tonu i luma o le tatou aiga, ia, o mea ia e avatu, o le upu a le Atua e fafaga ai o tatou ola faaleagaga. O le Salamo la lena e 119, e tatou faitaua la le fuaiupu, amata mai le fuaiupu muamua e oo i le 8 lava lena. Ia, a ua maua lau tusi i ai, ia ona tatou faitau faatasi lea, faitau mai e outou. ia le fuaiupu muamua, fuaiupu muamua e oo i le 8, faamolemole. Ma ua maua ia, ua maua. Ia, maua tatou faitau. Malo, faafetai lava. Faamanuia le Atua i lou loto. Manaia na upu sa tatou faitauina. A o le ou te fia talatalanoa lava i le autu lea sa tatou talanoa muamua ai foi, o le mafuaaga tatou te toilalo ma tatou vaivai ai. A vaivai tagata lona uiga ua na le mafaia se mea. Amene. Ae faatatau le tala i le ofoina o tatou ola i le Atua. Po o le a le umi na tatou i ai i le Atua, ae afai e tatou te le gaua'i i le Atua, e tatou te vaivai lava. Aua e i ai lou talitonuga o mea uma ia e fai mai ai le Tusi Paia ia tatou, e le faatoa tutupu pe a tatou feoti. Amene. A. E tutupu ia tatou i le taimi nei. E tatou te olioli ai i le lalolagi i le taimi nei. Amuia e ua sao lo latou ala. E, a e vaai ai le sauga le fuaiupu, amuia e ua sao lo latou ala, e pei e amuia tagata e toatele, ae tasi lava le ala. Amene. A. Ua sao le ala e savali ai. O e savavali i le Tulafono a Ieova, ia po o le upu foi a le Atua. Amuia i latou o e tausi i ana Tulafono, o e sailiili ia te ia ma le loto atoa. E le faia foi e i latou se mea leaga, e savavali i latou i ona ala. O oe lava na e poloai mai ia matua tausiusi au feau, e fia faatauina ou ala, ina ia ou tausi i au Tulafono. Ona ou le mā lava lea, pe a ou manatu i au poloaiga uma. Ou te vivii atu ia te oe ma le loto faamaoni, pe a aoaoina a'u i au faamasinoga tonu. Ou te tausi i au Tulafono, aua, aua lava e te matua lafoai mai ia te a'u. O upu ia a le Faisalamo, o lo o faaamuia i tagata e savali tonu a i ala o le Atua. O le mea lea na, na sau ai Iesu e faailoa mai ia te i tatou ala o le Atua, ma aumai le alofa o le Atua i o tatou loto, ina ia tatou usitai ma savavali ai i mea e finagalo ai le Atua. E leai ni o tatou ala e lelei i luma o le Atua. Amene. Ah. Leai ia ma se isi e i ai se ala lelei pe faapea mai Tusi Paia ua manaia le ala o le faifeau, ia, po o nisi lava tagata. Ae ou te talitonu o mea uma lava e fetalai mai ai le Tusi Paia ia i tatou, e faasino ia i tatou, e matua moni lava ma atoatoa, o le Atua o ia lava o le tatou amiotonu i le i taimi uma, e le na o se taimi. Amene. A. E i ai taimi foi tatou te o ai i le ala, ia pe e tonu ai ia tatou i o tatou lava manatu. Amene. Ae a aumai e le Atua, pau lava na o le ala ou te iloa, e mafai ona fusia ai mea uma lava e finagalo ai le Atua ia tatou, o le alofa. Amene. A. Ia e faia le galuega a le Atua ma lou alofa, le alofa faale-Atua, e te alofa ai ia, i le isi tagata. Amene. A. Ma ia sili ona e toe faafoi atu ai lena lava alofa iā Iesu, o le na auala mai le alofa o le Atua ia te i tatou. Na sau Iesu e faalelei tagata uma lava. O le isi tagata e fai mai e alofa ae ita i le isi tagata. Amene. Oh. E leai se mea na aumaia e le Atua faapea e faamasino ai e oe le isi tagata. Amene. Ah. Pau lava na o le mea e aumai e le Atua e te alofa i le tagata. Alofa i le lua tuaoi ia pei o oe lava ia te oe. Lona uiga ia e iloa faitau le loto o le isi tagata. O le isi tagata, e le popole pe a tiga le isi tagata. Amene. Ah. I totonu foi o le ekalesia, e le popole lava le isi tagata a faapea te ua teva le tagata faapea lea, ia tuai pea e alu. Ah. Leai, o Iesu na sau e faaola i tatou. O lea tou te talanoa i le mafuaaga tatou te toilalo ma tatou vaivai ai. Tele ia o le tatou faitau i le Afioga a le Atua, ae toilalo lava, leaga tatou te le o faia. Amene. Ah. O tatou mafaufau, o tatou mafaufau, ia tatou mafaufau o mea ia tatou te faitauina, o mea ua faatonu mai e le Atua, o mea foi ua uma ona tutupu, ua faia e le Atua, ua tutupu foi i o tatou olaga. O a la faigata e oo mai iā oe, o oe lava o le tagata e te iloa faatoafilemu lou lava loto. Amene. Ah. O le, o le, o le mea na e ese le taua. Ia e matua galue muamua i lou lava tagata. Amene. Ah. Ona e faatoa galue ai lea i le isi tagata. O le, o le amiotonu, o uiga e matua fetaui lelei ma tatau mo i tatou, o e ua tatou ola i le olaga i le taimi nei tatou te i ai, amiotonu. E tau ave pea tatou le upu lea, e leai se amiotonu i lalo o le la, sao lelei, amene, a. Ae afai ua aumai le Atua le amiotonu ia te i tatou, o Iesu, amene, a. O le amiotonu la, o le mea na e tatau ona tatou ola i aso uma o le tatou olaga. E tele foi na, na e ola ai o le faatonu mai e le Atua, e te faamuamua le isi tagata, nai lo oe. Amene. O le mea na e tau o le auauna i le Atua, o lou faamuamuaina o le isi tagata, nai lo lou lava tagata. O le tele o tagata, o le fiafia ia e pese i le suafa o Iesu, ae tele ana pei e inoino i le isi tagata. Amene. A. Te iloa e, e, o le Atua e, e, e lelei ai tatou. Ua fai mai le tala a Paulo, o tatou, fai mai lea, na tusi lea o le lima o Paulo iā Iesu ma faapea, ona o ia ua tatou lelei ai. Amene. Lelei ai le isi tagata ma le isi tagata. Ua na soloia i lalo le pa vaeloto, sa vaeluaina ai. O afea la e soloia ai i lalo na pa vaeloto, ua uma. Amene. A. Mea na fai atu ai o le mafuaaga na tatou te toilalo ma tatou vaivai ai. Ua na ona tatou tautau a, a le manatu tatou, e le i soloa lava. Amene. A. La e tatou te manatu a tatou, o lo o i ai lava le manatu faapito, e te manatu ifo iā oe, faafetai i le Atua, ou te le o fai atu o faapea ona e tupu iā oe, o lea e faamatala atu, o le faalavelave na, e manatu ifo lava le tagata ia iā ia lava. Amene. A. E sili atu ia nai lo le isi tagata. Ae leai. O le na sau Iesu, na faamaualalo a oe e ia ia, ae na sau e faasili oe. Amene. A. Na sau ona o tatou. O le, o le amiotonu la a le Atua, o se amiotonu e fetaui lelei mo tatou, a o tatou i ai i totonu o le lalolagi agasala. O tatou foi la, e mafai ona faailoa atu ai le amiotonu a le Atua i nisi lava tagata. O te talitonu o i tatou o itutino ma vaega taitasi o lona tino. O tatou o itutino ma vaega taitasi o le tino o Iesu, fai mai la le Tusi Paia, e leai se tasi e toe ita i lona lava tino. Amene. A. Afai o tatou o tino o le Alii, o itutino o le Alii o Iesu, e leai lava la se isi e toe ita i lona lava tino. Amene. A. O le ita o le mea faaleagamea. O le ita ia o se feeseeseaiga. E le mafai ona toafilemu pe solo lelei ai le mafutaga a ni tagata se toalua. Amene. A. Ia po o tagata uma foi ua tuu o latou ola i le Atua. E tatau ona vaai e tagata la i fafo, le lalolagi, lo tatou alofa mai le Atua, tatou te alolofa i so o se tagata lava. Amene. A. E te lagona le tiga, pe a tiga le isi tagata. Amene. O aoaoga na Tusi Paia, leaga e fai mai a tiga le, le vai matua, amene, a. Ia e oo ai i lou fai ai. A tiga le isi tagata, ou te le iloa i, i, ia tatou a ia, a o lou lagona, a faapea e i ai se mea e afaina ai le loto o le isi tagata, ou te afaina foi. Amene, a. Ou te afaina ona o tatou o tagata na saunia le Atua, e mafai ona faaleleia ai le siosiomaga lea tatou te i ai, ma lelei ai oulua ma le isi tagata. A faapea foi lele le atoatoa lou valoto i le Atua, pe faapea foi o la e fai ma ou ita tagata, e tatau ona ou tago e fai se galuega mo au lava. Amene. A. Aua e leai se aoga o te lauga atu ai iā oe, aua ne i e ita, a ou ita. Amene. A. E sao lelei, a. Pei o mea na a tatou mafaufau i ai, na tatou iloa lea, o le mea tonu lava na e mafua ai ona tatou vaivai, ua na o upu i o tatou gutu tulou, a o tatou loto e le o ogatasi ma le upu a le Atua. Amene. E ese lava o tatou mafaufau. I le Roma na e 8 fuaiupu muamua, Faapea, o lenei, ua leai se faasala i e o iā Keriso Iesu, o e lē savavali i la le tino, a i la le agaga. O e o i la le agaga, e savavali i le taitaiga a le agaga o le Atua. Lona uiga, o e o i la le agaga, e savavali i le agaga o le Atua, e savavali i le taitaiga a le agaga, e savavali i le malamalama. Amene. A. Lea tou te pepese soo a savavali i le malamalama. Ae pei e foliga mai o tatou mafaufau, tatou savavali i le ao. Ae aua le savavali i le po. Po o le po e te savali ai po o le ao, savali i le malamalama o le Atua. Amene. E savali o oe le tagata o le ave feau a le Atua, ua lava lena, a e alofa i tagata, ua lava lena e te le tautalanoa. Amene. A. E te faailoa atu ai ou uiga lou alofa i so o se tagata, ma avea ma mea faamanuiaina ai ia loto o tagata. Amuia e ua sao lo latou ala, o e savavali i le Tulafono a Ieova. Ae a tatou suesuea le Tulafono a Ieova, o le alofa. O le alofa e afifi uma ai ia mea e finagalo ai le Atua i o tatou olaga, e faatulafonoina ai i tatou so o se mea e te faia, fai i le alofa. Mai tala a Paulo i le Ekalesia Korinito, ia faia uma a outou mea i le alofa. O le alofa la lena, e le o se alofa faaletagata. So o se upu e tau ai le alofa i totonu o le Tusi Paia, o lo o talanoa i le alofa o le Atua i le upu Eleni o le agape. Amene. O le alofa e leai sona sootaga. E leai lava ma se mea e, e toe i ai e maosiosia ai le alofa o le tagata, pe afai o le alofa o le Atua la e alofa ai. E te alofa i totonu i le taimi o la e a na o oe a ma lou toalua ma le lua fanau, e te alofa ai foi i fafo atu, amene, a, i le alofa o le Atua. Aua e faailoa atu ai le Atua i isi tagata. A faapea la ua valaauina tatou e le Atua, o le mea muamua e fai e tatou, faamaualalo. O le ki lena o mea uma lava e faamanuia mai le Atua iā tatou. O le ki foi lena e mafai ai ona e ola i mea pe faigata lava iā te i tatou le olaga e aumai e le Atua tatou te olaina, e mafai ona e ola. Amene. A. E mafai lava ona e faia. E te alofa ai i le isi tagata. Fai mai le fuaiupu na na faitauina, O lenei ua leai se faasala i e o iā Keriso Iesu. Lona uiga ua le faasala, ua uma ona faamama, faamagalo. Amene. A. O e le savavali i la le tino, a i la le agaga. O fai atu lea, o e o i la le agaga, e savavali i le agaga, e, sa, e taitaiina e le agaga. Amene. A. Fai mai le tala a le, a le aposetolo o Paulo ia Roma, e fesootai mai, e molimau mai le agaga o le Atua i o tatou agaga, o fanau i tatou a le Atua. O fanau la a le Atua, e faailoa atu aua a e faia se mea lelei, a e faia se mea leaga i le olaga nei i le taimi ua pasi, e fesilisili lava tagata, se tama ai, se afafine o ai. E faapena foi pe a tutupu ni mea tatou te faia ni mea faaletonu i le taimi lenei ua tatou faaolaina, e leai se molimau lelei mo le Atua tatou te faia lena mea. Amene. Ah. E fesili foi tagata ma faapea, o fea e lotu ai? O fea e aoao mai ai? E tatau ona aoaoina i tatou i le upu a le Atua. I le muamua le Ioane muamua fuaiupu e 6, afai tatou te fai atu, ua tatou mafuta faatasi ma ia, o le Atua lena, ae savavali i tatou i le pouliuli, ua tatou pepelo ai, ua tatou le faia foi le upu moni. Ae afai tatou te savavali i le malamalama, faapei ona i ai o ia i le malamalama, o ia, Iesu. Praise God. Ona tatou mafuta faatasi ai lea, o le tasi ma le tasi, o le toto foi o Iesu Keriso lona alo, e faamamaina ai tatou i agasala uma lava. Ua e vaai le matagofie o le mea lea? Afai tatou savavali i le malamalama pei ona i ai Iesu i le malamalama, ona tupu ai lea o le mea o le mafutaga lelei. Amene. Ah. O le mafutaga e le masalosalo ai le isi i le isi. Ona tatou mafuta faatasi ai lea o le tasi ma le tasi. O le toto foi o Iesu Keriso lona alo, ua faamamaina ai tatou. O le mafutaga na tagata ua faamamaina e le Atua. O aoaoga le tele o nisi ekalesia i ona po nei e faaese ai i latou mai le lalolagi, pei o ni aoao, pei o ni mea faaoleole. Amene. Ah. Pei ona ni tagata foi lele, o la ua fai atu i tagata, oi o matou e le, matou le toe faalelalolagi. Ae la e te fai lava mea faalelalolagi. Amene. Ah. Leai e te ola i lalo nei, e te savali i lalo nei, i le faasinoga a le Atua mai le lagi. Tusa o oe o le tagata ua aumai e le Atua mai luga, e te sau e aumai le lagi i le lalolagi. Amene. E le faigofie la, ae e tatau ona avea oe ma tagata e te maua le onosai lea sa iā Keriso Iesu. Amene. Ah. E te matuā oono lava i mea uma leaga e tele ia o mea tiga pe a e faamaoni i le Atua. Afai e te ola faamaoni i le Atua, e tele a mea o le a fetaia'i ma lou olaga e taumafai e faatoilalo oe, e faatoilalo a'u, ina ia aua ne i taunuu le mission na tatou omai fai, o le avatu o le talalelei e uiga i le Alii o Iesu. O le a le faamaoniaga o lea mea o le fai atu ai? O nisi aoaoga e faapea ua tusa lava po ua tatou faaolaina, e i ai pea lava i tatou i uiga agasala ma uiga toilalo. E i ai tagata faapena e faaolaina ae fai mai leaga lea tatou te lalolagi. Amene. Ah. O la e lava e i ai uiga lava faatuai i le lalolagi. O uiga agasala, na oo mai i le taimi na pau ai Atamu. Oka se leva na pau Atamu i le feagaiga tuai. Amene. Ah. Ae lea ua suia tatou e le Atua i le taimi o Iesu Keriso i le feagaiga fou. I le Ioane 8 fuaiupu e 44, na e fai ai le tala a Iesu agai i le autasiupu ma le aufaleseia o faapea, O outou na iloa outou tamā le tiapolo, tou te fia faia foi mea e tuuinanau i ai lo outou tamā. A faapea e te taua Iesu ua i ai Iesu i lou olaga, a e faia mea e le fetaui, a, ona iloa loa lea e le o sou tamā le Atua. Amene. A, o le tamā o oe le tiapolo. Talitonu faafetai e le o i ai se isi o tatou o tamā i le tiapolo. Na o le pau le mea o le avatu o le fesoasoani ina ia aua ne i tatou faia mea e faia e le tiapolo. Aua te faalogologo i mea a le tiapolo. Tiapolo, o le vave ia o lona ita. Amene. A. E ita, e manatu lava na o ia. Amene. A. E le manatu i le isi tagata. O Satani na ia faasoa ona lava uiga i tagata e fiafia ia te ia. So se tagata e fiafia ia Satani, o le fiafia ia o Satani e tufa atu i ai ona uiga. Amene. A. Mea na fai ai Iesu i le vaega lea, o outou o le fanau a le tiapolo. Aua e faia outou mea e fiafia Satani e fai. Amene. A. Le tiapolo. O le a la le faamaoniaga? Na ua fai atu le faamaoniaga ua o le tiapolo, na o mea le lelei lava e fai e le tiapolo. O le mea na ese le manaia o le agaga o le Atua ia tatou, aua a oo mai le mea. foi lele mai mai le tiapolo, e te iloa ai le agaga o le tiapolo ma le agaga o le Atua. Amene. E te iloa. E mafai lava ona iloa. Na e le fia faia lea o mea e fai mai Satani, tago e tuli ese Satani, pei o le tala a Iesu lea na fai ia Satani, lea na fai ia Petelo. Toa uma oka 100%, over 100% tali a Petelu. Fai mai Petelu, o oe o le Keriso, le alo o le Atua soifua, ae oo na o i o i le faafitauli. Fai mai Iesu, la tatou o. E tuuina atu au i lima o tagata, o le au toeaina ma le au tusiupu, latou te faatigaina ia te au i mea tele, latou te fasioti ia te au, tanu ia te au, ae ou te toe tu mai le aso tolu. Ae oso mai loa Petelu fai mai, le Alii, e le oo nā mea iā oe. Fai mai lea o le tala a Iesu, Satani, sau i ou tua. Tele ia o tagata e oo lava i nisi faifeau, latou te laugaina faapea, e le mafaufau tala a Iesu. A le malamalama, gugu, amene, aua. Aua le tautala i ai, e le, o, le tutusa tatou ma Iesu, o ia o le Atua, amene, ah. Ae te iloa fai mai ia le tala a Iesu, sau i ou tua. Satani sau i ou tua. Aua o, e te le loto i mea a le Atua, a o mea a le tagata. So o se tagata e loto i mea a le tagata, that is Satani. Amene. Ah. A e i ai le lalolagi nei ae te le faafiafia, te le faalefiafia i le Atua, e te loto i mea a tagata. Satani. E le o oe o Satani, a la e pulea oe Satani. O le mea lena na vave ona ou iloa i le tali lea a Iesu, aua e te le loto i mea a le Atua, a o mea a le tagata. O manatu o Satani, na o le pau lava le mea e mafai ona faia e Iesu, o le faamagalo ma aumai le ola e faavavau i tagata. Ae le mafai e Iesu ona ia aveesea i fafo mai i tagata o latou uiga tuai ma o latou manatu atoa tuai. O lea manatu e matua faavalevalea lava. Amene. Ah. E le o se tagata Iesu o ia lava o le Atua, e le sao manatu ia. Fai mai na ona aumai ai Iesu o le ola, a o le olaga ia e ola le tagata i le olaga e manao ai. E sala ia ituaiga manatu, e le migao, e le o le upu moni lea a le Atua. O le faaiteitega ia tatou, a tatou ave le upu a le Atua i tagata, ave le upu sao a le Atua. Amene. Ah. Aua le faia i ni o tatou manatu. E sue lau tusi i le Eperuna e 5. Ia na tago lea e faitau mai ia, faitau faatasi mai le fuaiupu 11 o 14. Eperu e 5, fuaiupu 11 o 14. Ia, se i faitau faatasi mai. Ia, ua maua tatou faitau faatasi. Ia, ua ia i matou upu e tele ia te ia, e faigata foi ona faamatalaina, ina ua avea outou ma tagata aoao gata. Auā foi ana fai outou ma aoao po ua tatau ai ina ua leva, ae ao ina toe aoaoina outou e se tasi mataupu muamua o le Afioga a le Atua. Ua avea foi outou ma e ua tusa i ai sua susu, ae le o mea aano. Auā o i latou uma ua faasusuina i suā susu, e le atamamai i latou i le upu o le amiotonu, auā o tama meamea i latou, a o mea aano, ma e matutua ia. O i latou ua masani ona lagona, ina ua aoaoina soo e iloa ai le lelei ma le leaga. Te iloa oe o le pepe, e mafai lava ona e pepe pe a faapea e le mafai ona e malamalama i le Afioga a le Atua, ua aoaoina soo faapea, faafia. O ia tagata Iutaia, lea e fai agai i le tala lea, ua fiu e aoao e le popoto, ae ala na aoao, e manaomia ina ia latou aoaoina atu foi isi tagata. E faapena totonu o le Ekalesia a le Atua, ina ia mafai, e le faapea la e afio mai Iesu o tau aoao a, amene a. E tatau foi iā oe na e aoao atu i le isi tagata. E le na o i le pule laa e te tu ai. E mafai lava po o fea se mea e te lua fetaui ai ma se isi tagata, ua tuu i ai le mea na ua mau lou mafaufau, na ua e faalogologo soo, ua e masani ona lagona ina ua aoaoina soo, ua e iloa le mea e tau o le lelei ma le leaga. E toatele o isi tagata leia e galulue mo le Atua, e le iloa le mea e tau o le mea lelei ma le mea leaga. O la e lava e faasaguisi faatasi lava. Amene. Ah. Mea lelei ma mea leaga. Pei ona ou fai atu, o ia tagata Iutaia, o nisi sa tatau ona latou lagona le aoaoga o le upu a le Atua. Ae fai mai le tala lea, ua ia i matou upu e tele o le tala na a le Tusitala, e uiga i le Alii o Iesu, e faigata foi ona, ona faamatalaina, ina ua avea outou ma tagata aoaogata. Lona uiga, ua le iloa po o ai se ituaiga upu e faamatala ai, ona o le aoaogata o tagata. Faafetai ou te iloa e leai se isi o tatou i aoaogata. Amene. Aua a aoaogata, ua faatusa i le pepe, na o le pau lava le mea la e manao ai o le faususu. Ae a faapea e lagona le tagata le upu a le Atua, faalogo ma lagona, e tupu i luga lona olaga. Amene. Ah. Ona avea lea o ia ma tagata na te mafaia foi ona aoao le upu a le Atua i isi tagata, aua ua na iloa lelei le mea lelei ma le mea leaga. E le soona aoaoa faapea e mix faatasi le aoaoga o mea. E eseese lava. O ia tagata Iutaia pei ona fai atu ai, ua matua fiu e aoao. E matua le iloa po o le a le isi faiga e fai ai. Amene. Ah. Peitai, o nisi o i latou, ua tatau ona latou aoaoina nisi. Peitai, sa latou le faaaogaina nei aoaoga faavae le upu a le Atua e faatatauina i o latou olaga. E fiu lava e aoaoga le faalogo lava, e i ai le tala na i matua foi Samoa, a sese soo fai mai, na o le alu atu lava le upu, oso i le isi pukaliga, oso mai fafo le isi pukaliga. Ae ou te le tilotilo lava i na mea. Ae, ae, e sao au i lau tala na, e fiu e faatonu, ah. Mea foi ngā e ala ai na fulafula solo kapuvae, kongi le toi. O le fai mai, e alu atu lava le upu oso i le pukaliga, oso mai le isi itu, le isi pukaliga. E manaia ia le tatou maua o le feau a le Atua, ma avea i tatou ma tagata, tatou te fesoasoani i isi tagata. E fai ai foi tatou ma faiaoga. Amene. E le seiloga e maua sou tusi pasi. Amene. Amen. Mea lea ou te fiafia i tala a le tagata lea o Paulo, fai mai Paulo, fai agai i le auvaega lea i totonu o Korinito lea e tau faaseseea ia mea i totonu o le Ekalesia. Fai mai Paulo, e, a matou toe avatu foi ni tusi, avatu iā matou e taulelei atu ai ia te outou. Leaga o la e tautala Paulo agai tagata, e tu i luma o tagata i le fasipepa. Amene. Ah. Seiloga le tusi faapea ua pasi mai i le aoga, sau le aoao a. E manao ia faaaliali atu ia i tagata lona poto. Amene. A o Paulo ia, na faalagolago le taitaiga a le Agaga Paia. Sa fiafia e faalogo i le Agaga o le Atua ma ia aoaoina ai ia tagata. Sa faafaigata ona faagaioi ma siisii agai i luga ia matutua olaga o tagata ia. Lea e tautala i ai le fuaiupu lena. Amene. Ah. E le faigofie ia te i latou ona aveese o latou uiga tuai. E tauave pea mea sa, sa latou manao, sa latou mananao lava ia i ai. Sa latou le mafai ona malamalama i le maualuga o le tulaga o le tofiga ositaulaga sili o le Alii o Iesu Keriso. Seivagana ua latou o ese i fafo mai o latou lava tulaga faafia amiotonu, tulaga fia lelei. E leai se mea se tau o se fia lelei i luma o le Atua, na o le lelei. Amene. Ah. O le lelei atoatoa. Faafetai i le Atua ua tatou lelei ai. Faafetai i le Atua ua avea i tatou ma tagata lelei. Ana tatou le o i le Atua, o la e ae olaola lava ia lipoti o tatou olaga tuai. Amene. Ah. A o le faamagaloga a le Atua, te iloa o le toto o le Alii o Iesu, E pei lava foi le mea lena na mafua ai ona tatou o ma rapa i aso ia i aoga. A e vaai atu ua sese au mea e tusina, e tago lea toe rub off e titina. Ah. E faapena lea galuega a le toto o Iesu na fai ia tatou. Amene. Na soloi esea tatou amio leaga uma. Ua avea i tatou ma tagata lelei, ina ia avea i tatou ma tagata e nofo lelei ma nofo fealofani ma tau atua le lelei o le, o le, o le Atua i isi foi tagata. Fai mai le 2 Korinito e 5 fuaiupu 17 lea foi sa tatou, e tatou te faalogo soo nei fuaiupu, o lenei afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia. Tagata fou. O le brand new person. Ah, tagata fou. O le upu brand o le faailoga, a ua faa-Samoa o le faailoga, tusa ua faailoga e le Atua totonu o le tagata ua fou. Amene. Ah, ua fou. Tagata fou. E leai se mea la e valaau atu ai fua i le anoano o tagata faapea, vaai, ua ou fou. Ua ou fou. Amene. Ah. Ae manaia le vaai mai o le tagata i lou olaga, o la e tautala atu lou olaga, o oe o le tagata fou. Aleluia. Praise God. Praise God. Fai mai fuaiupu 18, o mea uma foi mai le Atua ia, ua uma ona faaleleia e ia o i tatou ia te ia talu Iesu Keriso, ua tuuina mai foi ia te i tatou le galuega o le leleiga. O le ala le isi mea e mafua ai ona tatou leaga soo. Amene. Ah. Ua uma ona faaleleia e ia. Faaleleia e ia tatou. O le mea ua uma ona fai. O le a le isi taimi tatou te faatalitali ia tatou lelei ai? Amene. Oh. Amene. E le gata ina faalelei tatou, a ua ia tuuina mai foi ia te i tatou le galuega o le leleiga. Ae faitau nei la i nai faitauna e fai mai e pei foliga ua aioi mai le Atua ia Paulo ma le avaega lea galulue mo le leleiga o tagata. Pe, fai mai Paulo, e peiseai ua aioi mai le Atua ia te i matou ia te outou. Vaai ese le maualalo o le auala sau ai le Atua i le tagata. Na sau e pei ia aioi, ina ia faigofie ona gau atu ai le loto o le tagata, ma ola ai le tagata i le mea lea e manao le Atua e ola ai le tagata. I le muamua le Ioane e 3 fuaiupu 10, o le mea lea ua iloa ai le fanau a le Atua ma le fanau a le tiapolo, o i latou uma o e le fai le amiotonu, e le mai le Atua i latou, atoa ma e le alolofa i o latou uso. E le faigata ona iloa le fanau a le Atua. Tusa pe sele le fusiua sau le falesa e, e le faigata ona iloa le fanau a le tiapolo ma le fanau a le Atua. Amene. Ah. Fai mai o le fanau a le Atua, o i latou uma o e fai le amiotonu, o, e, o, i la, o, o le mea lea ua iloa ai le fanau a le Atua ma le fanau a le tiapolo. O i latou uma o e le fai le amiotonu, e le mai le Atua i latou, na fai e le Atua, ae le mai le Atua. Ia olaga la e ola ai, ma amio la e amio ai. Amene. Ah. Ma manatu foi la e manatu ai. Atoa ma e le alolofa i o latou uso. O, o le isi tagata ua tiga na pese i le faaolataga, ae ita i lona uso. Amene. Ah. O te le o tautala i, i uso na whananau whātasi mai le tino. O tātou, ua whananau whātasi i tātou i le alofa tunoa o le Atua. Amene. Ah. Ua aiga. Ua uso. O le tala na Iesu, aua ne i taua se isi i le lalolagi o so outou tamā. E tasi le tamā, aua foi ne i taua se tasi o se aoao, e tasi la outou aoao, a outou uma o le au uso outou. O upu ia gagana ai le Tusi Paia. Aleluia, praise God. O lea ua faaali manino mai i i le mea e iloa ai le fanau a le tiapolo, o i latou uma o e le fai le amiotonu. O le upu faafeagai o le amiotonu, o le amio leaga. Amene. A. A le fai la le amiotonu, pe fai le mea tatau ona fai, e le o se fanau a le Atua. Atoa ma i latou o e tiga le vaai atu la e fia ai lona uso. Amene. A. Ae la e tatagi solo ua, ua mamafa toeitiiti pule tagi le mamafa o siliva la i ai. E leai, ia ave ai se mea a. O la e lua ia matua leai a se alofa. Aleluia. Yeah. I fear the Spirit of God. O tagata la faapena, tagata le alolofa, e le o i ai se atinae moni o latou olaga faatuatua. E le o mafai ona atiae lona olaga faatuatua. Amene. A. Na ona tautala foi lele ae pei o mea e lelea le savili. Te iloa le tala a le faisalamo. O le fai mai le faisalamo o le tagata amiotonu, ua silafia e Ieova le ala o e amiotonu ae fano le ala o e agasala. Faatusa i le aputi foi lele, aua a faamama mo le saito e, e pei e togi foi lele i luga, ia na oso lea o le, o le fatu agai i luga, toe pau tonu lava le fatu i le mea lea sa, ae, ae lelei lava na o le aputi. Amene, a. Tagata amio leaga mai e pei latou aputi o saito e lelea i le matagi. Faafetai i le Atua i Lona Alo na aumai e sui ai tatou. Masani ona ou tautala i ae faafetai ua toafilemu lou loto, aua e matua mamao lava ou ala ma ou manatu ma manatu o le Atua. O, faafetai i le Atua i Lona tofia o au e le o au se tagata poto. E le i o se aoga i lou lava manatu ia au o au le tagata valea. Aua ua le iu le aoga sa i ai ona o le lolovale ua tuli. Ae ou te iloa sa i ai le fuafuaga a le Atua i lou olaga, ina ia faaaoga lou olaga. Mea foi la lea ou te faamalosi ai pea, te fiafia pea e talanoa e uiga i le Atua, seia oo lava i le taimi e valaauina ai au e le Atua. Seia oo lava i le taimi ou te faaeteete ina ia sao mea ou te faasoaina e tusa ma le finagalo o le Atua. O tagata vaivai, o la e i ai le avanoa e tatau ai ona atinae lona olaga i le upu a le Atua. Amene. A. Ae le o i ai lava sana galuega o faia i ai. E vave ona galo. E vave ana galo. Fai mai Iesu, o mea faapena o le fatu na i le lulu saito foi lea, o mea na sa pauu i le auala, pe pauu foi i le papa, na omai lea o manu ai. Amene. A. O le faatusa na o le tagata e faalogo ae le faia, e galo iā ia le upu a le Atua. O tatou uma o tagata fia ola. Ia tatou maua le upu a le Atua. O le olaga faaauauna lea e mafua ai ona tautala Iesu faapea, o le mea e i ai au, i ai foi ma lau auauna. Amene. A. So se tagata e fia auauna ia Iesu, mulimuli le mea e i ai Iesu. O le mea e i ai au e i ai lau auauna. E le mafai ona i ai Iesu i totonu o se tagata ae uiga i amio a Satani. Tusa pe i ai se amio se tasi a Satani iā oe, po le ita, po a, po le aiu, ia po le le alofa. E le mafai ona e taua ua iā oe Iesu ae e te uiga i le uiga o Satani. Amene. A. E le mafai. O le taliaina o Keriso e avea ma alii o lou olaga ma a'u foi, o le amataga lena o le olaga fou o le tagata faatasi ma Keriso Iesu. E faaauau pea la ona mafuta ona taitaiina Iesu le olaga, auā e le mafaia e oe se mea, ma a'u foi, tatou te le mafaia se mea e tasi pe a le i ai Iesu ia te i tatou. Afai tatou talia Iesu Ona tatou manatu lea o la ua tatou iloa e tatou fai, ua tatou sese. O le talia o Iesu, e te lua o faatasi ma Iesu, e te faataitai ai Iesu, e te faia mea e fai mai ai Iesu. Amene. E te faaaoga le olaga fou na ua aumai e le Atua e Iesu i totonu ia te oe. O le olaga o le kerisiano manumalo, e le fefiloi ma ni faufauga o ni manatu faale-tagata. Lona uiga, e le mafai ona tatou i totonu o aiga e lua. E le mafai ona i ai oe i totonu o aiga o lua. Aiga, faaaiga lua foi, aiga i le isi taimi ia Iesu, aiga i le isi taimi ia Satani. E le mafai. Amene. A. Praise God. Matua le mafai a. O le mea lea e taumafai e momoli, a tatou i ai i totonu o tatou aiga, e i ai lava Iesu, e tatou te taape nei pe a tuua le tatou mafutaga, na lua o lava lea na o oulua. Amene. A. A ia iloa la i ai Iesu i o. O o foi e amata mai ai le nofo lelei, mafaufau i mea sa tutupu, na faaletonu ai. Amene. A. Praise God. Lona uiga, e le mafai ona tatou i totonu o aiga e lua, aiga o le Atua. E le faapea e te aiga i le Atua, toe faapea, o ia fai foi le matou pito ia Satani. E le mafai. E tasi lau filifiliga. O lau filifiliga e tasi, o le ola po o le oti. Amen. E le mafai ona tatou i totonu o aiga na e lua. E tasi lau filifiliga o le ola po o le oti, o le avea o oe ma tagata fou ia Keriso, po o le leai foi. O lau filifiliga e mafua ai ona e faaolaina ma avea ai oe ma tagata fou ia Keriso Iesu. Amene. Ah. E le i tatou, e le faapea a tatou filifili Iesu, na pule lea o tatou ia tatou. Leai, e te filifilia loa Iesu, ua pule Iesu ia oe. Amen. A o lena pule, e le o se faapologaina o oe, a o le pule na e te tamaoaiga ai i mea uma faalelagi. Amene. Manaia le aiga la e i ai Iesu. Praise God. O tatou, e le i toe faaleleia i tatou, pe na toe tau faamasani, pe na toe tau aoao. Na toe fau tatou, toe fausia i tatou, o le tagata fou, o tatou ola i le soofaatasiga o i tatou ma le Alii Faaola o Iesu. E i ai le tala na i le tusi o Ieremia, Na fai ifo i ai le Atua e alu i le fale o le faiipu. Amene. A. Fai mai, alu i le fale o le faiipu, ona ou fai atu ai lea ia oe. Lona uiga, se i oo ai i o le fale o le faiipu, faatoa fetalai loa le Atua ia Ieremia. Alu atu la Ieremia, o vaai, o fai le ipu e le faiipu. Ua tae le ipu i lima o le faiipu. Ona tago lea o le faiipu, toe tatae lava le ipu atoa, ae toe fau atoa. Amene. A. Fai mai loa lea o le Atua ia Ieremia, Ieremia, Fai atu i tagata o lou nuu, e pei o le ipu le lima o le faiipu o mea, e faapena outou i lou lima. Na tatou malepelepe tulou, na tatou le aoga, ae na toe fau atoa tatou e le Alii o Iesu. Pei lava o le mea lea na fai i le faiipu lea. Aua o Ieova o le faiipu o tatou o le omea. Amene. Aleluia. E manaomia Keriso e taitaia oe ma au. E fesoasoani foi i ou faafitauli i aso uma taitasi o lou olaga. A e alu na o oe ae, ae, ae fetoai oe ma se faafitauli, ae le i ai Iesu iā oe, e te to'i lalo. Amene. Ah. E ke matuai to'i lalo a, aua ne i fia toa se isi fai mai o ia leai. E ke matua to'i lalo a pe a e alu na o oe ae faafetoai oe se faafitauli. Toatele lava tagata fai mai ua faaolaina e o atu faapena, e oo lava i le paka sese. Amene. Ah. Ua sui ai le gagana ae la e sa vivii. Faafetai pe afai o lo o e maua mai lou mafaufau. Lea ou te talanoa atu ai. O le olaga o le kerisiano manumalo, e le fefiloi ma ni faufauga a ni manatu faaletagata. Lona uiga e le mafai ona tatou i totonu o aiga e lua. Fai mai le Kolosena e 2 fuaiupu e 6 ma le 7, lea la ua faitau atua. O lenei, faapei ona outou talia o le Alii Keriso Iesu, ia savavali ai outou o ia te ia, ia mauaa outou, ma ia atinae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina outou, ia faatele i ai ma le faafetai. Le Roma 12 fuaiupu muamua, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua. Ou te le o sau i le amataga o le fuaiupu, o lea ou te oso faaaoga-totonu. Aua o le amataga o le fuaiupu e faapea, ou te aioi atu ia te outou le ausoe, ou te aioi atu ia te outou ona o le alofa mutimuti vale o le Atua. Sau faatoa sau ai loa lea ia upu ia. Ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga ola ma le paia ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. O le mea tatau. Ke iloa so o se mea e fai mai le Atua ma faatonu mai oe, o lau aiatatau lena. Amene. Ah. E le, e lea foi e faauiga e tatou o le aiatatau o le pule a le tagata ia e fai pe leaga pe lelei, fai pea o lana ia aiatatau. Leai, o le aiatatau o le tagata, faalagolago i Tulafono a le Atua. Aua ne i faia ma outou ni atua ese i ou luma, aua e te gaoi, aua e te manao fua i le mea le lua tuaoi. A o fai le pa, le pa povi faatasi a le matou nuu, te le tau atua le igoa o le matou nuu. Sa tataa uma ai lava povi i totonu. A so o se aso ta te alu atu ta te fai popo, e le misi lava ma le, siu, ma le povi e siusiu mutu. Ua tipi e le tagata siusiu o le povi. E ita loa i le isi tagata, ala atu loa vaavaai povi e le tagata na ua sa tataa faatasi, laku lava tipi. Na vave ia na pue i lou mafaufau ia le tusi lea a le Atua i lea e fai mai ana Tulafono, aua ne i fai mo outou ni atua ese i ou luma. Leaga o le manatu o Isaraelu, ua lava aumai Ieova e faaopoopo i atua ia sa, sa atua ai latou i totonu o Aikupito, mea o atua ese. So o se mea e fiafia i ai le tagata, o le Atua. Amene. A. Ou faalogologo i le sioti na ou te le tau atua. O molimau e fai mai, e manao ia o le toeaina lea e faifeau, e manao lava e, e, e faatau le loto. O le mea lena sa faalagolago i ai tagata i le feagaiga tuai, i le, i o i le nuu lea o Isaraelu, sa o e, sa i ai mea faapena e o e faatau e maua ai se faailoga e maua ai le tupe. Sa fai ma o latou atua. Lea lava foi la e, e, e valelea ai lava isi foi loomatutua e o saofafai i totonu o le mea lena o le casino, a, ia ma omiomi omiomi sau ae leai se mea. Pole lava i le casino giva mai le fale. Faamoemoe i le Atua. Faamoemoe i le Atua, se vagana ua, ia, ae leaga e mafai foi ona sau le agelu leaga fai, faamiti oe, faitau, vai le numera lea e faatau. Faalagolago i le Atua po o le leai o se mea. Amene. Ah. Malie lou loto i mea ua aumai le Atua iā oe. O lea la a faaiuiu le tatou mataupu. E mafai ona e ola mo Iesu e ala i le ofoina atu o lou olaga iā te ia, ma lou loto ua malie atoatoa. Malie i le Atua. Ke loa, e ke le ofoa se, se mea i se tagata ae la e ke le o fiafia i ai. Amene. Ua malie lou loto i le Atua. Ofo i ai lou olaga i le Atua. Ua e masani i le Atua. Fai mai tala i Iopu, faamasani ma le Atua e te filemu ai. Pe leai lava se mea, o mafaufau nei i aso ia, i Samoa, e leai lava ni meaai se tele. Amene. Ah, na o le laulau fai lava ma le, ma le keyboard koko. Na pau lava, pau lava lea upu e ke le faalogo faapea, koe avae ai aga i luma, a fai mai, koe avae fai i luma, koe liga ae le ki. Na fai lava le faalifo ia, ua lava lena, amene, a. A valaau foi nai toeaiina foi a e lumafale, ua tasi na uiga manaia foi o tatou, ae le moi. Su mai o lea ua fai le, a o le loto ia, e manao lava aua ne i afe mai. Ae afe mai foi ia fai atu, ia, mai se, leai, ua uma le, ia, ae le umi ana talanoa fai mai, e koe foi sina fai e se kasi na si. O ka masani olaga, le olaga i Samoa. O se atunuu e popoko e faalaka. Faafetai e le i maua e outou e laiti. Aleluia. Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai ia liliuina outou loto, o ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua, o mea ua lelei, ma le malie, ma le atoatoa. Lua, suesue ina ia aoaoina oe i le soifuaga o le Alii o Keriso Iesu ma ana aoaoga. Fai mai le tala a Paulo ia Timoteo, o Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua, e aoga ia e aoao ai, aoai ai, faatonu ai, faapoto ai le tagata i le amiotonu. Amene. A. Ina ia faia i le tagata galuega lelei uma lava. I le Kolose la e 3 fuaiupu 16, fai mai ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou ia tele lava i le poto uma, ia outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi i salamo ma pese ma siva faaleagaga, o lo o pepese atu ai ma le faafetai i le Alii i o outou loto. Kalatia e 22 fuaiupu e 20, Kalatia e 5 fuaiupu e 22 23. A o le fua o le agaga o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu, ma le lē gaoia, e leai se Tulafono o mea na. E le faatulafonoina. Mea lona tolu, ia e iloa le mana o le Agaga Paia o lo o i totonu iā oe. Amene. E le i fafo le mana o le Agaga Paia, e i totonu iā oe, leaga e control mai oe i totonu. Amene. A. E le mana o le Agaga Paia. Galuega e valu, e muamua fuaiupu e 8, ae maua e outou le mana, pe a afio ifo le Agaga i luga ia te outou, e fai foi outou ma molimau ia te au. Ia, solo ai ma isi nuu na i ai, fai mai, e oo lava i le tuluiga o le lalolagi. Praise God. Lea la faauma atu tatou mataupu. O le mana o le Agaga Paia, e le faaitiitia. E le o se mea e faapea e pei o le penisini alu alu lava uma. Amene. Ah. Leai, a i ai ia oe le mana o le Agaga Paia, e le faaitiitia, e faamalosia o tatou olaga i le taimi nei, ma tala atu o le oti e oo lava i le lagi o la e tou te malolosi lava. Amene. Ah. La e ave ai tatou i le Agaga Paia o le Atua i ina. O lea foi mana e fusia faatasi ai i totonu le loto tele, loto mau, mautinoa, ma le tomai e iloa manino ai le agavaa ma le pule. E aoao mai lava le agaga iā tatou. Praise God. Aleluia. Tatou te manaomia ia meaalofa tatou te faataunuuina ai lana galuega. Afai e te talitonu iā Keriso Iesu, e mafai ona e iloa le mana o le Agaga Paia la i totonu o lou lava tagata, o lo o i ai i totonu o lou olaga. Le Roma 10, e 6 fuaiupu 12 o lenei, aua ne i malo le agasala i o outou tino ogavale i lo outou gaua'i i ai i ona tuinanau. Aua foi ne i tuuina atu o outou tino i le agasala e fai ma auupega a le amioleaga, a ia outou tuuina atu outou i le Atua, e pei o e ua tuuina atu o, e pei o e ua ola nai e ua oti, Ma ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua e fai ma upega le amiotonu. Fuaiupu e 14, auā e le pule le agasala ia te outou, auā ua outou le nonofo i le Tulafono, a o le alofa tunoa. E le o toe faatulafonoa lou olaga. E te le o toe faia Tulafono foi aua le gaoi. E te le o toe faapena, leaga a faatulafono, na ona e vaai atu lava e leai se isi e gaoi loa. Amene. A. Tusa ua e ola i le Tulafono a le Atua, o le alofa tunoa o le Atua. I tatou faitau faapea, faapea o tatou manatu, fai ifo a tatou ia tatou faapea, ua oti o tatou tagata i le agasala, lona uiga, ua faapea o tatou mafaufau, ua oti o tatou uiga tuai agasala, ma ua tatou le toe manatua le agasala, auā ua tatou mau faatasi ma Keriso, ma ua iloa i tatou i uiga tutusa faatasi ma Keriso. Amene. Ah. O uiga o Keriso, o uiga ia o oe. O uiga ia tatau ona tatou uiga ai. Afai e te ola i se olaga vaivai ma faiaina, o le mafuaaga, ona e te le o iloa po o ai oe iā Keriso Iesu. Ae a iloa lelei o oe o le tagata fou iā Keriso Iesu, o le a e ola manumalo. Fai mai ia le tala a le Tusi Paia, auā e le pule le agasala ia te i tatou, ma o le uiga tonu lava lena na e fai mai ai, e le pule le agasala ia tatou. E ala ona e tuu i lalo i le agasala, ua ua'i ai lou loto, ua e tuuinanau. Amene. Ah. Tago mai loa lea o le agasala toso faakākā oe, ma au foi. O le manaoga sili o le Ekalesia i le taimi nei, manaoga sili lava o le Ekalesia i le taimi nei, ia tatou iloa, po o ai tatou iā Keriso Iesu, ia tatou iloa foi, po o faapefea le silasila mai a le Tama i luga ia te i tatou, po o le a lona finagalo ia i tatou, e tusa ma le mea tatou te taunuu i ai. Faamanuia le Atua i lou loto, atonu e toe faauma i se isi taimi. A talitonu lava, faafetai i le Atua i lona aoao mai ia te i tatou, ina ia tutupu ai i luga o tatou olaga. Amene. Tupu i luga. Le gata na tupu lou agaga i luga, tupu lou tagata faaleagaga i luga, ae tupu ma lou olioli. E te le faatoa olioli i le lagi. E amata atu i le lalolagi ona e olioli i le Alii, la e te lua mafuta faatasi ma le Alii i le lalolagi. O se upu taua i tatou aiga, totonu aiga taitasi, ia e iloa la e i ai le Atua i totonu ia te oulua. Amene. O a faigata, e faamaoni le Atua i ana folafolaga. E faafofogaina oe e le Atua, pe a i ai ni mea e te faaletonu ai. Tapa i le Atua i ni mea e te vaivai ai, ma ia faamalosi lou loto i le Atua. E le gata o se olaga fiafia lena, ae ua lata le toe afio mai o lo tatou Faaola o Iesu. Lo matou Atua silisili ese, a e fetalai, na ona matou faalologo lava, ma ia oo ifo i o matou loto, o matou agaga, au Afioga ola, e mamā, e silisili ese, e pulea ai i matou i so o se mea matou te i ai. E le na o lalo ifo o lenei fale, a o totonu i o matou aiga. Ia faatupuina pea le alofa i o matou loto. Matou te alolofa ai i lau afio, ma alofa ai le tasi i le tasi. Matou galulue ma le punouai, ia faaolaina nisi tagata ona o lau valaauga ma lou faaaogaina o matou ola. Faafetai mo lau upu mo i matou i lenei taeao. Ia o matou faalogo ma fai, a ia tuuina atu pea le viiga i lau afio lo matou Atua. E viia oe nei ma aso uma lava e oo i le faavavau. Ona o Iesu le Faaola ua matou tatalo ai. Amene.